Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante, imāni mayaṃ bhante, bhattāni, bhattāni, saparivārāni, saparivārāni, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, oṇojayāma, oṇojayāma. Sādhu no bhante, sādhu no bhante, bhikkhusaṅgho, bhikkhusaṅgho, imāni, imāni, bhattāni, bhattāni, saparivārāni, saparivārāni, paṭiggaṇhātu, paṭiggaṇhātu, amhākaṃ, amhākaṃ, dīgharattaṃ, Saṅkhāraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, raso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sumaṅgalaṃ. Sabbabyāpādā ca saṅghāṇassamahattha ca seyyathā brahmajālesa padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.